Titakupatsirani mbiri ya nkhondo kapena kuti genocide imene inachitika mdziko la Rwanda, kumene tinaona kuti mtsogoleri wa dzikolo pa nthawi iyo adaphedwa pa ngozi ya ndege. Yatulukiranso program imene ya Kufukula Mbiri pano pa wireless komanso kanema wa Mzati, pamenenso tikupatsireni program ina imene tikambe za mtsogoleri wa dziko lina amenenso adaphedwa pa ngozi ya ndege. Ine langa dzina ndi Evans Matola, ndipo mu programu iyi sindili ndekha, ndili ndi historian komanso member wa Lost History Foundation amene ndi John Gunde. Pakapera pali Joe Nsomera. Ndikulandireni ku programu iyi John Gunde. Athokoza kwambiri bwana. Moyo uli bwanji? Moyo uli bwino. Dziwa lokhali basi. Yes. Ndithu. Kukutentha pakati pa timaona khanga kuti tili mu Juni. Pana nakasaka tulanso mabanga kuti tinatayaje. Chabwino sabata yatha takhala tikuwapatsira Amalawi mbiri ya Rwandan genocide. Ndipo tinakamba nkhani yokhuza imfa ya Habyarimana, mtsogoleri wakale wa dziko limene la Rwanda. Sabata ino bwanji tipite ku dziko la Mozambique, kumene tikaone tinene kuti tiona ziwiri. Tikuona nkhani yokhuza ngozi ya ndege imene inapha mtsogoleri wakale wa dzikolo Samora Machel, komanso tiona kuti Samora Machel anali ndani. 1986 pa 19 October. 19 October. Ndipo pamene kunachitika ngozi ya ndege imene inapha mtsogoleri wa dziko la Mozambique. Yes. Malemu Samora Machel. Amene analamulira dziko lo kuchoka mchaka cha 1975. Okay. Mpana kumamwalira mchaka cha 1986. Okay. Ndiye sabata ziwiri zimene tikhati kulongosola choyambirira tiyena kudziwa kuti tikamati Samora Machel. Samora Machel ni ndani? Tiyambe pamene. Samora Machel tiyamba ndiona kuti ndi mmodzi mwa atsogoleri amphamvu. Okay. Amene anakhalako kuno ku Africa. Amene mbiri zawo zakhala zikulembedwa, zakhala zikukambidwa, komanso zidzakhala zikukambidwa mpaka nakalekale. Okay. Potengera ndi imene iwowo kapena kuti iyeyo Samora Machel anagwirira ntchito yake yomenyera ufulu wa anthu a mdziko la Mozambique. Mwina Samora Machel inali nzika dziko liti? Samora Machel ngati mtsogoleri wa dziko la Mozambique, iyeyonso anali nzika wa dziko la Mozambique. Okay, okay. Sonza kuti makolo ake, mai yake ndi bambo ake Mr. and Mrs. Machel onsewo kwawo kunali ku Mozambique. Okay. Ndi mkulu ameneyu kubadwa anabada mchaka pa 29 September. Okay. Mchaka cha 1933. Okay. Ndiye anabadula kumalo kumene kumachita kuti ku Madelagoa. Okay, Madelagoa. Madelagoa ku Mozambique komweko. Okay. Kumene lero dzinalo sili khanso Madelagoa amangoti Chilembene. Okay. Ku Mozambique konko ndekuti amene akutionera ku Mozambique akudziwa kwa anakasutsa kuti Madelagoa anaza kulibe kumutamba za Chilembene. Okay. Kumene so ili province imene imachida kuti ku Gaza province. Okay, Osakala Gaza wa ku Israeli. Okay. Koma ku Mozambique ulidaya lina limene chokuti ku Gaza land. Okay. Ndi kumene Gaza land. Ndi kumene Samora Machel anabadwira. Okay. Kubada kwake anabadwira mu banja la anthu amene ntchito yawo amakhulupirira kwambiri nkhani za ulimi. Okay. Mwachidule bambo ake anali mulimi, komanso mai yake adali mulimi. Munthawi imene Samora Machel amabadwa mu 1933 nkuti dziko la Mozambique lili pansi pa ulamuliro wa Apwitikizi. Okay. Paja mbuyomu anzathu wa Chingerezi ankakonda kupita madera osiyana kuno ku Africa. Scramble for Africa. Ndikumatenga ndi Apwitikiziwo anatenga dziko la Mozambique kuti likhale m'manja mwa iwowo. Ndipo anakhala kulamulira ndithu makamaka kuyambira mzaka za 1505 anakhala kumabwera ku Mozambique kuti mpaka anakwanitsa kutenga dziko la Mozambique. Okay. Nde vuto limene dalipo linanena kuti ulamuliro wa Apwitikizi mdziko la Mozambique unali wankhanza. Okay. Mwina kuyerekezako pang'ono ndimene amapangira ma British. Okay. Nde ku Mozambique kuja kumapeza kuti anthu ambiri achikuda amazunzika pansi pa ulamuliro wa Apwitikizi. Okay.
kufikiranso ona kuti kubadwa kwa Samora Machel anabada mu nyengo yomweyo imene anthu achikuda ankazunzika ku Mozambiki chifukwa cha ulamuliro wa apwitikizi. Okay. Bambo wake pokhala kuti munthu amene anali mulimi. Anali munthu olimbikira kwambiri mu nkhani za ulimi. Okay. Chifukwa kuti pofika mzaka za 1940 bambo wake anali ndi ng'ombe zokwana 400. Anali mulimi wamphamvu ndithu. Osangoti mulimi. Iyayi. Koma anali mulimi ndithu. Chifukwa kukhala ndi ng'ombe zokwana 400 si chinthu chamasewera. Komanso amakonda kulima thonje. Okay. Vuto limene linalipo linaliona kuti zambiri zimene amalima anthu achikuda amawagulitsa Azingerezi. Okay. Chimodzimodzi zimene zikukhalira masiku ano makamaka kuno kunyasalande ngakhale kuti tina kuti ife ndi anthu odzimira patokha. Koma timaona amene anthu amalimira thonje komanso amene amalimira thonje, fodya, nando, ngakhale soya. Soya tea, sosaiwala, khochi. Zimene zijazo ndi zimene amatigula Angerezi. Nde ku Mozambiki konso zinkachitika moteromo. Kungoti kachidwe kake kamakhala kuti kosiyanako pang'ono chifukwa china kuti company za apwitikizi amene anali ku Mozambiki amati akamagula thonje kwa anthu achikuda amakonda kugula pa mtengo otsikitsitsa kwambiri. Ndi cholinga choti anthu achikuda asamatukuke. Ndi zimene zijazo anthu ambiri sizinkawasangalatsa. Moto pofika mzaka za 1951 ni nthawi imene Samora Machel akukhala ku Mozambiki zimene zijamaziona ndi maso ake ndithu kuti anthu ambiri achikuda akumazunzika kwambiri chifukwa cha ulamuliro wa Angerezi. Koma mzaka za 1944-45 pamene Samora Machel anapeza kuti wayamba maphunziro tena kuti wayamba school. Nde mu nthawi imeneyo nkuti ku Mozambikiko kutabwera ma missionary ampingo wa Katolika. Amene anabwera ndi apwitikiziwo. Ndiyo kuti nthawi imeneyi chifukwa nthawi ina yake tikukamba nkhani okhuza ayawo achawa kuti ma Muslim ndi amene adayamba kufika ku Mozambiki. Ma-Arabs ndikubweresa chisilamu kumene kuja. Chisilamu chitabwera ku Mozambiki kuja kenako kunamba kubwera ena azungu ena amene zimakhanga kuti ena makhala ankhanza ena makhala omvererako ndiye anthu a chisilamu analowa ichichi chopanda nkhanzachi. Okay, chisilamu chinacho choyambirira kubwera kuno ku Africa. Koma kenako ndimene kunadzabwera ma missionaries. Ndipo limodzi mwa magulu ma missions oyambirira kubwera ku Mozambiki anali ampingo wa Katolika. Nde amene wawa ndi amene anayamba mukudziwa ma missionaries akafika pamalo amatsegulako zinthu zokwana zingapo chipatala, sukulu komanso church. Nde kumalo kumene kumakha ku madera gowa kumene kumakhala Samora Machel ndi banja la kwawo. Kumene koko ndi kumene kunafika ampingo mene wa Katolika. Ku Gazaland. Nde atatsegula sukuluyo Samora Machel anali mmodzi mwa ana oyambirira kuphunzira ku sukulu kumene kuja. Nde amapanga sukulu kumaphunzira Mwina chifukwa munakamba kuti anabadwa 1933 apa mukuti chamma 1950 something. That is kuyamba school 1940s. Okay. Apo ndikuti calculations yaenda bwino. For 1933 1940s ndi 7 years. Nde atayamba sukuluyo anaphunzira ndithu primary school kufikira tsopano mene amapita ku secondary school. Oku Mozambiki sukulu secondary. Secondary ampaka na pano. Imene zina sukulu za Angerezi zimene kumakhala primary school komanso secondary school. Komanso ngakhale even college. Zidalipo nthawi imeneyo. Ndiye mene amayamba sukulu iyi cholinga chake chimene ankafuna atapanga maphunziro azachipatala kuti akhale ngati nurse. Ndiye sukulu yo asanamalize maphunziro ku secondary school anapeza paper lochepa limene lingati masiku ano tikhoza kuyerekeza ngati kuti junior certificate JCE volume 2. Ndi ku Mozambikiko asanamalize maphunziro a secondary ana ndi paper laling'ono ngati limene. Ndiye kenako ngemene tsopano anadzasiya maphunziro a secondary aja asanamalizitse koma ali ndi paper laling'ono imene kuli fotokozali. Ndimene tsopano anapezeka kuti wakayamba ntchito ku chipatala. Yothandiza anthu amene akudwala ku chipatala kuja. Koma sukulu zakale zimenezo. Masiku ano ngakhale mesi mwina kapena kuti JC yangokhala kungokukonzekeretsa maiso ako a folo. Form 4 yo ndekuti mwina
zamboma zomwezi zamboma komanso mwina ngati anthu amene amathandiza kukonza mu zipatala zaulebala mwina kapena amene akhoza kuyamba ndi form 4 koma mu nthawi imeneyo even JC yomweyo kalekale nthawi ya Atsamunda munthu amatha kuyamba nawo ntchito yokapanga maphunziro azachipatala ngati nursing tinanena pambuyo mu kuti Albert Mwalo ali ndi JCE anapanga so JCE nthawi imeneyo idali yamphamvu koma tikukamba za ku Mozambique kuti Samora Machel anali ndi maganizo oti afuna ayambe nursing imene adayamba ndi kapepera kang'ono waja ndipo anayamba kumagwira ntchito ku chipatala ngati othandiza anthu odwala. Nthawi imene amagwira ntchito ngati munthu othandiza anthu odwala ankaona zimene boma la apwetikizi linkapangira anthu achikuda. Nde ngakhale amagwira ntchito mboma pomathandiza anthu odwala kumabe amaona be nkhanza zina zimene apwetikizi amapangira anthu achikuda. Ndiye iyeyo anali mmodzi mwa anthu amene sanafune kuti angokhala chete. Pamene akuona kuti anthu ambiri achikuda akutani akuzunzika akugwira ntchito mboma ya chipatala akutsutsana ndi olamulira boma la dziko lakero. Chabwino sikuti so kunali kulakwa ayi chifukwa ngakhale kugwira ntchito mboma momo sikuti pangakhale vuto utakhala kuti ukulankhulapo ukudzudzula khalidwe lina kamene kuti zochitika zina zimene boma sizikuyenda bwino. Tine kuti analowa ndale nthawi imene nkutasa analowa ndale koma inali pa observation stage imene amangoona kuti kudi apwetikiziwa ndimene akuachitira anthu achikuda kukhala timakhala kotereku. Nde anthu ambiri amaona ndithu kuti boma la apwetikizeli likuzunza anthu ambiri achikuda chifukwa mmene nafotokoza na kuti apwetikizi sanali anthu abwino mwina mukayelekeza ndi ma British ndi amazunza anthu achikuda koma nthawi zina kachisoni kamabwera koma apwetikizi analibe chisoni ndi anthu achikuda. Nde zimene zijazo amafuna apangepo kanthu kuti mmene zateremu koma ndizotheka kuti ndikhale kuti ndilowere mndale nthawi ndikugwira ntchito mboma mwina kuti zikho zopangitsa kuti ntchitonso ndisiye ankazifunsa mafunso zimene amazifunsa mafunso ngati amenewo. Nde mukupita kwa nthawi tsopano ndipano kuti apapa pakwana bwanji ndipangepo chinthu china chake chosonyeza kuti kusakondwa ndimene boma likuyendetsera zinthu zake. Ndi chifukwa chake pofika mzaka za ma 1950 makamaka 1950 ndi 1954 ndi pamene anadzayamba kuonetsa tsopano makaka ake kuna kuti apapa ine ndikhoza kuyima ndikulankhula ndikudzudzula khalidwe loyipa kapena nkhanza zimene apwetikizi akupangira anthu achikuda. Chifukwa chimene chidavuta kwambiri nthawi imene chinali chonena kuti apwetikizi ngakhale amapangira nkhanza anthu achikuda komanso anthu achikuda ena ambiri amalandidwa malo. Nde ku Mozambique kumeneko zonsezi ndi zimene zinkayenda mmutu mwa Samora Machel ndipo mmene amafika size yona kuti tsopano akufuna apange china chake zine zifukwa zokwanira bwino. Koma mu nthawi imene pofika mzaka za ma 1960 nkuti akuluakulu ena kapena anthu ena mdziko la Mozambique atayambitsa chipani kapena kuti movement imene lero ndi chipani chimene chikuyendetsa dziko la Mozambique cha Frelimo chawa Philip News Dr. Philip News amene anabwera mdziko muno sabata ziwiri Philip Jansito News analimo muno Malawi. Chipani chimene chikuyambira ku Mozambique chipani chimene chakuyambira 1975 sichinatulukepo mboma. Kulingati South Africa. Kulingati South Africa. Anthu ambiri ku Mozambique akamaona chipani cha Frelimo amaona chinthu chimene chinapulumutsa ku nkhanza zimene apwetikizi ankachitira wanthu mdziko la Mozambique. Ndiye ndana kuti movement imeneyi gulu limene la Frelimo litayambitsidwa mazaka za ma 1960 nkuti movement ilipo. Ndiye koma movement iyi simagwirira ntchito zake mdziko la Mozambique chifukwa chonena kuti mdziko la Mozambique anthu ambiri tujambula sukuona makamera akajotsa la Mozambique sizikanatheka kuti chipani cha Frelimo chigwire ntchito zake mmenemo chifukwa kuti apwetikizi akanatha kuamanga
kupha anthu amene amayambitsa movement imene fene ngati movement yotifuna idzimbana ndi boma. Okay. Zotsatira zake chipani cha Frelimo chinkagwirira ntchito zake mdziko la Tanzania. Okay. Ndi Samora Machel ayambisa movement ya Frelimo. Ndipo movement imene ya Frelimo yi ikugwirira ntchito zake ku Tanzania poopa kuti Angerezi awamanga. Amachogolera ndani? Movement imeneyi amayitsogolera analipo anthu osiyana-siyana. Ndipo mmodzi mwa anthu amene anatsogolera movement imeneyi anali ngati gulu lachina Julius Mango komanso Dos Santos kenako ndimene kunkadzabwera Samora Machel. Ndi movement imeneyi itapangidwa ndana kuti ikupanga ntchito zake mdziko la Mozambique koma Samora mdziko la Tanzania koma Samora Machel ali ku Mozambique. Ndi iye uja akuonanso zonse zimene akuchita anthu akuchita Angerezi mdziko la Mozambique. Iye akufuna pangepo kanthu koma iye kasaka napanga zimene mdziko la Mozambique ndi chifukwa chake anadzaganiza kuti bwanji apite mdziko la Tanzania akalumikizane ndi azinzake kapena kuti anthu amene akukhala mdziko la Tanzania amene akukonzekera kuti tsiku lina adzapite mdziko la Mozambique akalimbane ndi boma la Angereza. Chifukwa anthu ku Tanzania sikuti chimakhala ngati chipani koma linali ngati gulu la nkhondo limene likukonzekera kuti tsiku lina tidzapita ku Mozambique ndi zida zathu ndikukalimbana ndi apwetikizi mpana tikawagonjetse komanso tikawalanda boma. Kodi pamenepa tifunsepo tikaona mbiri ya dziko lino tikuona nkhani yokhuza china yatuta chisiza Dunduzi chisiza ndi gulu lake adaliso ndi gulu la Kamuzubanda anapanga label them kuti as rebels ndi gulu lawo lotchedwa Lisoma anakabisalaso mmene anachitira yatuta chisiza ndi azenzake ndi mmenenso ankachitira gulu la Frelimo. Kodi ku Tanzania ako kudaphweka motani kuti zigawenga zizikabisalako chifukwa gulu lachina yatuta chisiza imene malingana ndi malemu Dr. Kamuzubanda adawatchula kuti ndi zigawenga Frelimo ikugwiriranso ntchito ku Tanzania iyi wina akhoza kukhala mafunso ambiri kuti chifukwa chani ndikukamba za Tanzania kuti masunga zigawenga. Ndi funso labwino kwambiri nchifukwa chani magulu onse wa ku Mozambique ndi ku Malawi amagwira ntchito ku Mozambique ku Tanzania. Ku Tanzania linali limodzi mwa mayiko kuyerekeza ndi Mozambique ndi dziko loyambirira kulandira ufulu odzilamulira. Ndipo kumenekoko mtsogoleri wake malemu Julius Nyerere ankatsatira mfundo za socialism kapena kuti marxism imene timatcha kuti communism. Ndiye ambiri mwa anthu amene ankapita kukakabisala mdziko la Tanzania anali anthu amene akuti nawonso akutsatira mfundo zomwezo socialism kapena marxism kapena communism itanthauzire nthawi nakenda tanthauzira kuma socialism si America jamene. Socialism ndi nthambi imodzi ya communism. Zona kuti zinthu zimene tili nazo ife si za ine ndekha yani si za inoka koma za tonse it's a social thing nchatonse. Boma lisanini kuti zinza boma izi boma likhozana kuti izi ndi likhozana zinthu zinza boma mena kuti zinthu zinza boma zitonda kuti anthu ali mmene momo akhoza kugwiritsa ntchito zinthuzo ndi zawo. Ndiye kuti ikusiyana ndi jata capitalism ndiyo sendi capitalism yonena kuti privatization munthu akhoza na kuti ndagula company ndi yanga maphindu limene kupeza company ndi lako limene lolo. Uyitana anthu wauza kuti ndandigwirani ntchito iyi mukandigwirira ntchito ndikulipira ndalama mwakuti capitalism ya China imene capitalism. Koma ku Tanzania amakhulupirira socialism, marxism and communism. Kuyambira China, Tanzania, Russia onsewa by then anema socialist countries. Nde anthu amenewa gulu lachina yatuta chisiza mwachulacha amathamangira kumeneko chifukwa choti amafanana ma ideologies a socialism komanso communism. Chimodzimodzinso Samora Machel pang'ono ndi pang'ono poona ndi mmene anthu akuzunzikira mdziko la Mozambique anaona kuti solution yabwino yoti munthu athandizike umphawi wa anthu kuti uthe ndi bwino anthu dziko lipange adopt communism
chifukwa zichuma chimene chili mdzikomo sichikhala cha munthu mmodzi, chikhala cha munthu wina. Sizoti kuti andale ndi amene ali olemera, ovota ndi amene ali osauka. Socialism amapanga zimenezozo. It's just very unfortunate kuti that system is no longer there. Koma kulibe ngakhale kuno kuti napanga pa dziko lonse lapansi kulibe. Ndi zimene Samora Machel chifukwa choona umphawi wa anthu anaona kuti solution ya umphawi umene anthu akumana nawo kunoko ku Mozambique, we have to adopt socialism, kapena communism, kapena marxism. For zonse ndi chimodzi. Capitalism yayi. Chifukwa apwitikiza amene amazunza anthu mdziko la Mozambique anali ma capitalist. America. Amene amafana ma ideas zawo ndi America komanso Britain ndi France. Ndi amanena kuti yayi anthu munakuzunzika chifukwa cha ma capitalist awa. Ndiye chimene tikufuna ife, tikufuna kuti tipange adopt communism ya ku Russia ndi ku China. Ndi chifukwa chake mwalimu Julius Nyerere amalandira anthu onse ochoka maiko osiyanasiyana amene akufuna kudzabisala mdziko mwawo, koma they are sharing common ideologies, that is socialism kapena communism. Ndi chifukwa ke Samora Machel anachoka ku Mozambique ndi kupita ku Tanzania. Koma kunyamuka kwa Samora Machel kupita ku Tanzania, dziko la Tanzania lapanga mbali ina malire ndi dziko la Mozambique. Ndiye Samora Machel ngati munthu ogwira ntchito mboma, mayendedwe yake amene kukhala osamala kwambiri, chifukwa kuchoka kuti ayende achoke Mozambique akangotulukira Mozambique akangotulukira mu Tanzania, boma likanapanga suspect kuti amene ku Tanzania ukatani. Ndiye chimene chizilechita kutengera mzungu wina amene adampatsa maganizo kuti ngati ukufuna kupita ku Tanzania kuti ukapange join ndi Frelimo, usadzere ku Tanzania, uyambe wadzera kaye ku South Africa, kenako udzere ku Swaziland, kenako ukatoke Botswana, ndiye kana udzika pita bwino kuti ukakafika ku Botswana kukapezeka gulu la chipani cha ANC limene likumapitanso ku Tanzania kumakatenga zida za nkhondo. Ndiye ukakwere nawo galimoto imene mchonenga kuti alisokoneza boma lisadziwe kuti kodi munthu akupita kuti Africa Nyasaland Congress ya ANC tukamba za African National Congress. ANC ya ku South Africa, naki ya kuno ku Malawi. Yes. Ada yenda demote kuti kuchoka ku Mozambique anapita ku South Africa, kutoka South Africa ana ku Swaziland, kuchoka Swaziland anapita ku Botswana. Ku Botswana ko ndikumene tsopano anakakwera nawo galimoto imene imapita ku Tanzania, imene imanyamulaza. Ndipo anakwera nawo ndi anthu amenewa. Ndipo adapita ku Tanzania ndikumene tsopano amakakumana ndi akuluakulu a chipani cha Frelimo. Kumene kuja kumene adayamba tsopano kuphunzira kuti ndale zimayenda motani. Ndiyo adakumana achina De Santos, agula anthu okera amenewo, achina Simango, amene aja ndama adama gwira nawo ntchito kumene kuja. Ndiye kumene kuja ndi kumene he was completely exposed to socialism. Kuti kati socialism ndi chani? Mukupitirira kuonera kanema komanso kumvera wireless ya Nzati ku program imene ya Kufukula Mbiri. Ine langa dzina ndi Evans Matola, ndipo ndili ndi membala wa Lost History Foundation John Gunde. Sabata ino tikukupatsiranitu mbiri ya mtsogoleri oyamba wa dziko la Mozambique, Malemu Samora Machel, amene pa mwezi wa Oktoba 19 Oktoba 1986 adafa, kaya kuti adaphedwa kumene ali ngozi ya ndege. Samora Machel wayenda kuchoka ku Mozambique mothandizidwa ndi mzungu kupita ku South Africa, kupita ku Tanzania, kupita ku Swaziland, Botswana wakalowa wakayenda ndi anyamata zigawenga za ku South Africa, ANC atengana kumene kuja apita Mozambique, mu Tanzania mukamba kuti he was very exposed to socialism, nkhani yokhuza socialism. Chabwino atapita kumene kuja tsopano chipani cha Frelimo kapena movement imene ya Frelimo ili nkati mokonzekera kuti tsiku lina lake tidzabwera kwathu ku Mozambique, tikathane ndi apwitikiza amene akutizunza, tikawachotse dziko tikatenge lokha. Kudapezeka kunena kuti ku Mozambique kuja adayamba kumawerenga mabuku osiyanasiyana okhudza
ngani ya socialism. Komano potengera kuti anali civil servant wa ku Mozambique ntchito mene adaisiya awa Frelimowa sana mukayikire okhala kuti uyu afuna atiperekewe kumukayikira sana mukayikire nkutheka kuti anali mwina kumudziwa kale nthawi zina timatsokhala ena ogwira ntchito mboma ali ma traitor koma ali aku opposition ali ma Judas Iscariot titelo mukwasunga mboma koma yawo ndi opposition zimachitika boma likasintha pamene mazoto sanali watu ya zimakhala zosangalatsa ndimene zinthu zina zosangalatsa komanso zoseketsa ndimene ngakhale malayi kuno zimachitika zimezi siku ndipo tingoti mwina kandi ku Africa kuno kachidwe kathu ka zinthu ndichoncho kaya kuti zikangotembenuka basi ukutsatira konko zimatha kutheka kuti wina wako ngodaba kuti akuti ndi DG uyu mwaona udi bwanjiso udi nkuluyo akuti sanali wanu atatukwana dzulo lero ndimene zimakhalira kuti nthawi zina mafuna kuti kodika kuma nthawi munthu aliyense ndine chilungamo umatsetera kumene kuone kuti kulika chinyezi kwina kukwamauma palibe munthu amakonda kukhala pa dzulo umaona kuti andale mmene zikuyendera chikhoza kuina njakuti ndi joiniretu ichi chabwino ndi Samora Machel ali mdziko la Tanzania adayamba kugwira ntchito limodzi ndi gulu limene la Frelimo ndipo amapanga ma training osiyana ophunzira kuti kodi tsopano atakhala kuti akubwerera kwawo kodi dziko lakhoza kulitenga motani koma inalinso nthawi yomweyo imene apwitikizi amene anali ku Mozambique anapezeka kuti nawonso zinthu zinkawasokonekera kwawo ku Portugal chifukwa ku Portugal nkuti kuchitikaso nkhani ngati zokhudza kuti dziko lawo silimayenda bwino nde amakoma ndi mphepo ziwiri ku Mozambique zinambe sizikuyenda bwino kwawonso ku Portugal zinambe sizikuyenda nde zimene ndinayamba kupangitsa kuti apwitikiza ambiri mphamvu zawo zimene anali nazo ku Mozambique ziyambe kuchepa nde zimene zinkayamba kupereka mphamvu kwambiri ku chipani kapena ku gulu la Frelimo ndipo zimene zizi munthawi imene Samora Machel amagwira ntchito ndi gulu la Frelimo ndipo amene anakumana ndi mzimayi wina amene amachedwa kuti Glasha amene kutsogolo kuno anadzasanduka mkazi wake so Glasha Machel ndi mzimayi amene tine kuti wodala chifukwa ndi mzimayi amene wakwatiwa kawiri konse koma azibambo awiri onsewa ndi kukhala president chifukwa kumwalira kwa Samora Machel kumene tifika kumwalira kwa Samora Machel adakhala ngati mayiwa ndi kuti bambo palibe widow amene ndi amene anadzakwatiwanso ndi malemu Nelson Mandela moti zaka zomalizira za Nelson Mandela adadza ukwati wa Nelson Mandela utatha ndi Winnie Mandela Nelson Mandela anadzakwatira Glasha Machel Mandela mwayitu umene kukhala first lady ngodala nditu nde tikunena kuti nthawi imene amakumana tsopano ndi Glasha Machel chimene anagwirizana naye kwambiri mzimayi ndi chifukwa chona kuti mzimayi was active in politics ndipo she was a revolutionary amene amagwirizana kwambiri ndi mfundo zakhudza za Marxism zija ndiye zimaona kuti ayamba kumvana muzochitika ndi chifukwa chake timene kuti kutsogolo kuno anadzapata anthu aja apanga banja koma amene ndi kuti Samora Machel anali ku mdziko la Mozambique anadzaganiza kuti tsopano ali ku Tanzania titero kuti afuna abwerere mdziko la Mozambique azipita kwawo koma kupita uku sikuti ndikuti afuna akabwerere ntchito iyayi koma tsopano akonzeka kuti afuna akalimbane ndi boma la apwitikizi nkhondo imene tsopano ndipo adanyamuka kuchoka mdziko la Tanzania ndi kubwerera mdziko la Mozambique kumene anakhazikitsa mabesi yawo malo okwana ngapo ngati chakutete komanso ndi chakwawo ku Gazaland kumene koko adakhazikitsa mabesi achinsisi amene amalimbana ndi boma la apwitikizi mdziko la Mozambique moti Angereza ambiri achipwitikizi anayamba kuzunzika kwambiri kamena kuti anayamba kuvutika kuti angaligonjetse bwanji gulu limene la Frelimo chinali chaka chanji imecho kuti Samora Machel akina De Santos akina Semango that was 1973 mukamba kudadakhala president wa 1975 ndio kuti pamene popasa zaka zochepa kuti ndilo fulo dzilamulira ndio kuti kunavuta kwa basi chifukwa mmene amabwera ku Mozambique sizi makhala ngati mmene timapangira kuno kuti mwina tidzithamanga m'misewu kumathamangisana ndi apolisi tiona kuti azungu mwatikwana muchoke koma ku Mozambique inali nkhani ya zipolopolo
ndifake mukaona mbendera ya dziko la Mozambique pamene paja pali AK-47 chizindikiro chona kuti dziko ili sitinangotenga iyayi tinachita kutenga dziko ndiyani ndi mfuti ndi zipolopolo ndi gulu la Frelimo limene limalimbana kwambiri ndi dziko la ndi Angerezi aku Mozambique. Yes. Koma mchaka chomwe cha 1973 pofika 1974 kudapezeka kuti apwetikizi ambiri adayamba kuzindikira kuna kuti the wave of change is coming. Kunoko tifune tisafune kunoko kuno tithamangako chifukwa mmene kuti Samora Machel tithamanga ali ngati kuti mtsogoleri amene amatsogolera tsopano watengano wa gulu la Frelimo. Chifukwa anthu ambiri akuluakulu a chipani cha Frelimo ankamukonda Samora Machel kwa chakulimbika kwake akayerekeza ndi Ulaya Simango komanso Dos Santos. Ndi amamuona kuti Samora Machel ndi amene akuoneka kuti ali ndi kuthekera ndithu kuti akhoza kutsogolera gulu ili ndipo independence ya dziko la Mozambique ikhoza kutheka. Okay. Ndipo adapanga zimenezo kufikira kuti tsopano pofika pa 14 June 1975 ndipo amene apwitikizi aku Mozambique adayamika manja mwamba kuti ife dziko litatilephera ndipo tsopano ndimene zidapangitsa kuti Samora Machel akhale mtsogoleri wa dziko la Mozambique ndipo ufulu wadalandira pa 14 June mchaka cha 1975. Transition idayenda motani. Transition ya tsopano dzikoli likuchoka mmanja mwa kuchoka uku likupita uku. Inayenda bwino koma kuti idapangitsanso kuti dziko la Mozambique pansi pa utsogoleri wa Samora Machel liyambenso kukhala ndi adani ena. Chifukwa ndimafuna mwana ndimvesese kuti idali kuti azungu anangonena kuti basi mwachitsanzo ku dziko la tungerekeza kuno ku Malawi 1963 we were not fully independent. Chifukwa president wathu woyamba pa nthawi imene adali prime minister. Tikakamba nkhani za ku Rwanda asanachoke azungu amene amalamulira umene kuja adamba kutenga mitundu ina kandi atutse kandi mandazi zawo anamba kuatenga kuti okay tazibwerani muzikhala ngati mukutenga mipando ya mbomapo then ndikwasira. Ndeni mafuna ndidziwe ku Mozambique kuti kudachitika chisankho kapena adangonena kuti takusirani muona kuti akusogolereni nini ndani. Chifukwa chonena kuti dziko la Mozambique ndizosiyana ndi imene tinatengera kufa kuno tinatenga ufulu inde ndi mapokoso koma ku Mozambique dziko lija adalitenga chifukwa cha mfuti. Ndiye chifukwa chonena kuti idali nkhondo apwitikizi anayimika manja mmwamba kuna kuti ndi imene zafikirapo dziko litiwasire kunalibe zisankho zimene zinachitika mu 1975. Azungu adango tibasi fete zitani kuti tazisiya pansi dzikoli ayendetse anthu achikuda. Nde atalitenga anthu achikuda motsogozedwa ndi Samora Machel. Yes. 1975 kuchokera mwezi wa Juni. Zimene zija zinayamba kubwangitsa kuti anthu ambiri mdziko la Mozambique akondwe kwambiri ndi utsogoleri wa Samora Machel. Utsogoleri wa Samora Machel amakondwa nawo ndithu ngakhale kuti dziko la Mozambique lidapezeka kuti layamba kupanga udani ndi maiko ena. Nthawi sikutilola. Nkhani ndi ambiri alitenga dziko nzika za Mozambique mapwitikiza amba kusangalala koma adanamba kubwera. Bwanji titemera pamenepo kuti bwina sabata ya mawa tisaichose pamenepa ndikusakayifikiza kuti akuti to Samora aja amwalira pa ngozi ya ndege 1986 pa 19 October. Zinakhala bwanji ndi sabata ya mawa tidzatelo kuti Samora Machel amene atenga dzikolo ngati mtsogoleri wa dziko la Mozambique 1975 dziko analendetsa bwanji chuma chinkenda bwanji timamva kuti ku Mozambique unali civil war imene inayamba right away 1975 yomoyo imene inatha 1992. Kodi civil war imene chinapangitsa ndi chani? Zimene zonse komanso kufika 1986 Samora Machel atafa pa ngozi ya ndege. Kodi chinachitika ndi chani? Tinamvesera kuti anabweranso ku Malawi kuno. Anabwera kuno ndithu. Ndi zonsezi tidzazifotokoza mu program yathu yotsatira sabata ya mawa. Ndithu. Tuyimire pamenepo ku gawo loyamba la program imene ya Kufukula Mbiri pano pa wireless komanso kanema wa Mzati pamene titayamba sabata ino kukupasirani tumbiri imene ya mtsogoleri woyamba wa dziko la Mozambique malemu Samora Machel kuti adali ndani kwa makamaka komanso tinakuwuzani poyachiyambi paja kuti imfa yake idali ya ngozi ya ndege zidakhala motani.
Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndidali ndi John Gunde ndipo pa kamera panali Joe Nsomera kufikira sabata ya mawa tingoti mwakoma nonse.